Ynne i step ka mulong yong ka 12 tarik, kam chibynta yong i lehniam Behdieñkhlam ka Raij Jowai, da em kam wow pyndep ya ka kñia Aitnar. Kani ka kñia toh kawa pynbait pynbiang, wei da pynlut da u Dolloi nadooh ka Balang, Dakha, Syiar, Kho wa kiwi de. Wei chwa u mih u Dolloi neiliang ki wasan da lai ki cha yung blai u Dolloi, wow lai synran o cha yung Langdoh, wei chwa u mih da em i ngooh i dem. Chwa wow mih wan na yung Langdoh da e ya ka warta chula wow mih lai kñia noh. Kani ka kñia man ko kawa kyrpang bha, heiwa du manda pyndep ya ka, u ye ki khon ka raij wow li thooh ya ki dieñkhlam na ki khloo, ki kjam, wow wanrah chapoh ka yaw ka syiem ha Jowai. Hadien wa dep ya ka kñia, ym hoi de wow yoh u ngam ha i doh i pran ka Aitnar, kat hadooh ka sngi wa pynkut ya ka Behdieñkhlam. Neiliang u Dolloi ka Elaka u Puramon Kynjing da pyntip u wa kani ka kñia ynne man ko kawa miat wa bha. Step ynne ka sngi. Yeng ka kwai, yeng ka kyrha. Yeng ka pynap, yeng ka pynsñiaw. Ne yung Langdoh, ne yung ki blai. Tæ kamwa da poi por, kamwa da poi samoi. Kamwa da poi ka sngi, kamwa da poi bnai. Wow pyndep ya ka niam, wow pyndep ya ka rukom. Hajrong ki hukum, hajrong ki adong. Dep i yong ni bynta u dang sah yong ka Syiem Aitnar. I neiliang yong ka dorbar niam yong ka Raij Jowai. Dei mynsiem iwa sñiaw burom, iwa burom ya waroh ki waheh chnong, ki nongkitkam chnong ka thaw, ya waroh ki kni, ki khon khynroo yong ka raij ka chnong yong i, ki wan ki lum ki pdeng ki u phær, ki u phær. Sai yong i beh, yong i bang, pha ka Syiem Aitnar. Tæ toh i por, toh i samoi, ne ka sngi, wow lai thoh, lai liwan, li cheh, yong di chan. Chi hajar wa ar rah next step next year. Napoh yung napoh sem yong ha. Hadooh yong lai kmai yong step school kita nang chiru kanda. yoh u man ka da. Wa i ngooh i da. Hadien wa da mih i kñia khian snem i tam bru i ba. Nda i chok chok. Ni da i da i je ba sa ko ni. Yes kan. Ya no. Bai mo bai wa ke. Yo ni bai kam yo ha pe e ko ni ko ni ko ni ya. Ngau ngau ngau.